Ano nangyari? Ano nasa ano yan? Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Mga tugang marina, hapon pag-araray sa gabos ng mga parantabay. Nakaantabay sa YouTube, sa Facebook Live, sa DCGB app, pati sa Low, sa radyo, and sa gabos-gabos ng mga media. Ikaw kita kay Twitter or IG. Hindi eh. Ano sa social media page. So, Sa mga maso. Antabay ha. Salamat. Salamat po gararay sa sendong padagos na pag-antabay digdi sa Radio DCGB. Ang samoy pong papapaabot sa endonin pataratarangon niya na pagka hapon na ini. Mainit. Maray na yan, maray na. Sa palibot. Pero pag banggi, minaura na. Pagkabanggi, okay yan. At least mauriimbong lamang ang pagkaturog. Dahil ka na makaipo kay ventilador. Anong day kay Puan? Mga aki ngunyan, maski malipot. Tapos matamong. Oh. Sumagura nga nagtatamong so aki da eh. Nalilipot nga kami. Nalilipot, ma-electric pan pa. So aki, day naman nag-electric fa kumot ngunyan. Sa mga gurang iyo. Nataman. Ayun, tarirelipot sa mga gurang, ta ibanan, kuhan. Iba na baga pag nagugurang na da, iba na. Ate, ili mo si Manny. Ano, para ako nagkakagaw, nag-araw kayo. Tatara, si Kuya Manny, gurang na. Sabi ba? Nagito si Kuya Manny. Suryaw. Karabaw masyanda nagugurang da. Suryaw si Kuya Manny, nagiton. Sorry na, Papa Manny, sorry. Tambiling maputi na ang buhok. Anyway. One, the good news is, What? so mga aki, buda mga araw kay Manny, Pero nung kaluwas? pwede na da makaluwas by si Kuya- February. Si Kuya Manny, aloy na nagluluwas eh. Tanong sa trabaho. Gusto sabihin, pwede na magpuropasyar. Jesus, gastos lamang. Tayo ni supigahagad kan ibang sektor. Lalo na kan... Ada 65 dan si Wane. Ano na? Ano man ang 65? Ano pa siya na si Manny? Nakalampas pa siya na sa kurit kidiit. Kalampas pa siya na. Palingan ni Manny sa ID mo. Sobra sa ID mo, palingan ni sa ID mo. Sobra sa kurit. So, 20%. Oh, igual na si Manny. Iguanat. Oh. 20%. Ayan. Igual na yan. Dual citizenship na yun eh. Masurti siya no. Oh. Ayan. May 20% na siya. May. Filipino citizen. Senior citizen. Ayan. Marayan. Pwede na siya mag-abroad. Ano pansaro? Filipino Ay, citizen. sabi ni Kuya Tulo. Taga Spain da siya. Taga Barcelona, Spain. Pwede. Citizen siya duman. Yeah, okay. So, yan ang sabi. That is the good news. The bad news is, Ano? kung magruluwas yan dyan,
Ano yan, sabi nga ni, ngani daang Ano? mapaulakit? Mapaulakit? Mabuhay-buhay na sa ekonomiya. Ano yun mga Ano ka aki? ng ano? Nagtatrabaho ini? Sus, Mariusip. Ha? Tama na sana sa arongan mga aki. Sa mga gurang, Pwede pa ta kung may ano makalon. ba, may mga trabaho pa. Oo. Pero sa iba, mga lampas na dyan, dahil naman, nagagat pa nga kidiskwento. Correct. Oh, Siyempre, ta pribilehiyo ninda yan na diskwento na iyo. Abuton mo man an. Ha? Abuton mo man, mga 2 taon na sana. Sarong taon na sana. Oh, yun, may discount ka naman. Oh, pero able to work ka pa. Oh, able pa? Oh, very able to work. Si Manny nga ni, iling ha, able pa. Oo. Nagpapasan pa ang mga 2 sako. Oo, Kuya Mane. Tabangi ako magpasan si Direk. Daw ka pa lamang kayan. Na rin. Kuya Mane, daw kun ka lamang kayan. So, napapasan ko yan Yung yung si sarong baba, sakong. nalansi mo sana. Oh, talagang matinabang si Kuya Mane. Ako nag-uyok. Uyok-uyok ka man sana. Tabo ka sana mag-alsa. Yun sana. Sabi mo, kayang-kaya ni Manny nga ni. Iyo, pero dapat nagtabang ka Dahil man. nasa- Nahiling mo na. Di ka lamang konsinta. Dahil nang practice ako pa, no? Dahil nang practice. Aram mo man sana. Yan. Okay. Anyway, so, iyan by February, pwede na yan ang magruluwas-luwas ini. So, most likely, 2 semana na sana, o sarong semana na sana, Mahiling mo dyan mga aki. Galing nakaburuhi sa turil. almost a year baga. Si Almost a year. Mike nga ni, sadit-sadit ang lawas. Usus. Ano? Sabi nga ni, Ano? ni Papa Mar, Oo. si Mark sadit sana pero malanit. Oo. Minabuhat nga ni, siya ning tulong sa ako maning bagas. Tawag ka lamang ni Mark. 1/4 na kan lawas mo si Mark. Iyo. Si Kuya Manny. Para lutgot ka naman ni Kuya Manny. Kaya naman na nailing kaya. Ayan, So, iyan ang sabi, good news. Na pwede na pero subject to So, manggararay. Ano? Mga protocol manggararay. Siyempre. Na face shield, face mask, social distancing. Problema nga ni, maski nga ni, di pa pigtutugutan na magruluwas. Takulo ng pag-iraray ang mga nag-walking o dyan. Ay, sa mga authorities magbantay tabi ka mo udig di baga sa likod. Sa likod. Diyan sa may puro. Diyan, nakulon dyan nag-walking na mga, Sa likod mga yan. minors. Sa Diyan bulod? Sa may Camellia, sa nakulon dyan na minors. Mag-arabang ka mo dyan. Di mo siya na sa boulevard. Ano? So mga yaon dyan sa upper puro, pasiring sa Camellia, pasiring sa Lamba, dahil man napig sisitar na. Nga ta. Dahil naman, Pag-gabos. kota na. Oh, Pero una mo siya nadigi sa ining boulevard. Kung talagang desidido sinda, dapat gabos. Kota, all sana. Hindi man. No, di, Ako. paburugo siya dyan sa bulod. Magpaburukod sinda dyan. Oo. Diba maipa sa inda dyan. Medyo mailing kung sisaan makaskas mo, kung auto ang gamiton, pwede. Pero kung, Nag-walking. kaya, kung So mag-walking mga authorities? dahil man nila kayang burokodo na tawag, kung siya na magsurok-sok, yan, sa linyon nilingani, baga, nakulon man dyan, sa Bio Oval, nakulon kinagralakaw-lakaw, oras naman iningon yan, na magpara morok-mok sinda sa laog kan arong, minaruluya man ang lawas. Minaruluya. Kung di kang paragibo, kain tulog ka sana. Di kang exercise, bigla sabi baga, exercise. Araw-al daw. O saan ka ma-exercise sa arong, pwede. Kung igwa ka naman, pwede ka naman may agyanan ka, Di sige. mas nga ni wala agyanan, pwede ka Maglaba. mag-jog, Jog in place. Pwede man. Pero, sa natad mo? Yung kapalibot mo, Ano man, at least safe ka. kaya si iba baga mayaman, so marere man na environment.
Yeah, sa bulod. Okay. Ay, apa dan ni palan. Dali sa importante ni ha. Kung sa man na nakakamidbid kay Mr. Romer Lonquar. Lonquar gaya din kan Purok 2B, Barangay Kimantong Daraga. Mag-ano ka po, magdidi ka tabi sa DCGB or basta magdidi ka na po sa DCGB. Tas saro kaya ini sa consolation winner kan Jim's Coffee. Aren, Ini si Mr. Lonquar. Lungkwar. Oo, Lungkwaro niya. Purok 2B, Barangay Kimantong, Daraga, Albay. Kunyari, madigi siya. Anytime, magdidi ka po ta, dayaman siya nakukontak nga. Si siya nanapon. Sa office, didi kami Shirley. Kung umali na si Shirley, paano yan? Basta dumigde. Dakulo na tao rin sa DCGB. Kung di magkipakaisi. Ay, sus ko. Pwede ba, direct? Di ka na magkontra. Basta yan ang pangapunan kan opisina. Hanapon na lang kung di si Shirley. Ay, dahi. Dahi, kay naro. No. Magapod tabi ka mo kay Mr. Edwin Peralta. Tapos? Sa telephone number. 480-5509. Wala naman yan, tabi. Mm. Oni tabi ang number ni Direk. 0949-983-6242. Mr. Longquar, umapod ka tabi dyan kay Direk Edwin. Tayaon supreme mo kay Direk. Dahil naman po yan na number na yan. Ewan, no, karaw man mo, mataram ini. Ewan, Mr. Longquar, Mr. Romer Longquar, Kanpurok 2B, Barangay Kimantong, Daraga. Magpasiring ka po dito sa DCGB anytime. Ano yan, magdili ka lang kay Miss Shirley sa opisina. Okay. Sige. Bueno. So, diretso pagkatakan sa ito yung mga istorya. By the way, Palantabi, congratulations sa mga newly installed district engineer. Digdi po sa Satuyang Kapalibutan, parte kan pagbabalasa sa DPWH to ensure maray na serbisyo sa Talaga? mga namamanuaan. Talaga? Sabi ninda. Sabi ninda. Talaga. Yeah. Sana maray ang serbisyo sa Yeah. nagsaralida. May mga You prove na talagang deserving ka mo dyan sa posisyon nindo. Ayan. May naisiyan ako na sarong DE, kan last Monday, naglaog. Pagkatapos, the following day, sige pa siya pamirma. Oh. Nin mga documents, indako kung kasarabi naman sa mga bids o sa mga project, etc. Then the following day, luminayap na. Di Miyerkules yun, lumayap. Somewhere else. Somewhere along the way. Inda kung puminasain na. Kaya natunugan na nagluwas na so order na siya tatangkaso na sa pwesto. Uyog. Pero igwa man naman, de na naglaog. Iyan. Ano yun, parte ni kan routine na pagbabalasa sa mga district engineer or may something kung natatasiring so nangyari. Yan. Sabi nga ni kan... Basa, hagad lang kan tao. So, dapat, nakatukaw na ngunyan dyan na yan. Sa mga newly installed. Di, parabulang. Dahil ko nagtaram kaan. Gibuhon ning tol-tol ang trabaho. I-prove na mas better pa kamo duman sa sinalidahan nindo. Tanganing daing issue. Ayan. Sabi nga ni, nadangog ko from a reliable source na may mga kontraktor na medyo iba ang sentimiento duman sa opisyal. Nagsalida. So nagsalida or sinalidahan? Nagsalida. Medyo iba ang treatment nila duman. Na allegedly, so mga
dapat na makinabang kan mga proyekto napapaduman sa ibang persona na dahil mang kirelasyon sa nagkonsigir kan pundo. Oh. Di pa naman nga iyan. Sorry sa mga rason. Kung natatasiring ang nangyari. Buda, bako ba siya na dakol bagang mga DE so nagkasaralidahan? Parte ata yung kang pagbabala sa Oho. nationwide eh. And si iba na-retain sa pwesto. So, kita man, we are hoping na ini mga bagong magturukaw sa pwesto, ang tiwala yaon dyan sa inda. Kaya nga, isinda pinatukaw dyan because so, nag-appoint si inda naniniwala na tultulon ang trabaho. Iyo po. So, approve siya nindo ang pagkakataon na kamo dyan sa pwesto, show your where, sabi nga na kayan. Ipailing mo ang urag mo. Natultol ang mga patrabaho digdi sa tuyang kapalibutan. Bako na puro sana ang kabig. Iyo? Itabi ang ano dyan. Yaon baga, people's money baga tabi ang sa indong pigagasto dyan. So, in return, ipailing manindo sa tao na so buwis kan tao na mamugtak sa maray na proyekto na papakinabangan. Bako itong sa mga may mga project na dai pangani na aloy, pigugudak naman ngunyan. Anong problema? May di pa rin siya gayon. Mga 2 taon pa sa nakaagi. Igwa na naman kay pigugurudak ngunyan. Dahil na kamong bugtakan kan kwarta, nakuluno sa mga barangay na dugi ang dalan. At atadempi pa sa semento, ining sa mga dati ng semento, marina pa kagibo, guguda kunta, papatungan na naman, o kung ano na naman ang gigiribuhon. Fight mo na. Nakuluno baga sa mga far-flung barangay, ilingon nindo, ang tiyo sa nakan mga tao, imbis na mapaarani, ang pagbiyahe kan mga produkto, yugo-yugo mo, may mga lugar pa ngunya na ang pagbaba sa nakan mga kamote, papasanong paninda, perang sapaan, yan ang lalabtuan, matokad, marosog, maidara sa nasa produkto, na kung simentado na iyan, pwede na dyan mag-agi ang tricycle. Ano pa? Sabi rin Diyos ko, agang-aga, Ano? sa Rambayan, Makabayan, ang news. Sain? Basta, Sa Rambayan na ano? ano yun? Amo na. Di ko aram yan. Hindi mo aram. Hindi, may nag-text. Hisan sa Rambayan. Hindi ko aram. Pero yan, nag-text lang siya. Okay. Maray na uto na tabi kay Lolo Odin. Diyan sa Lidong. Garo perte naman sukaon kay Saro Katawo. Sain? Sa Lidong. Lidong? Ato na, tamay apod. Hello, tabi! Miss call man sana. Opo. Ano lamang? Okay man permi. Maski tios, ayos manggiraray tabi. Puni kami sa bulod. Maluyaw ng hanap buhay. Hindi kami sa bulod, maluyaw ng hanap buhay. Di bali, pag tios-tios yung yan. Pero minsan ang kamote, ting kahoy. Ay maringani iyan tabi, amigo, na kamuti-kamuting kahoy. Ang isira sa bagwang. Uys! May pako? Ano yan, kalunggay sana. Pertiyo niyan. Taga-tiyo na di. Siya, sa salong baga. Oo. Ano daw mga nosaro? Madaran mo lamang kimi kaiyan. Ay baya siya na kuya doon ta.
Ganun ka sa Oh, daran ta kang tabagwa. pati yan ang kamuti. Anong kamuti mo dyan? So, tres colores o ano? Tulo ang kolor. Tres colores. Yan. Sige. Yo. Gura ng kilo. Kamote sa natabi sa ko. Hindi sa muya, lata. Sarong lata. O sige, tabi. Gura na ang sarang latang kamuti. Si Mama, nagkaon mang si Tama. Ah, yes. Iyo po. Yan ang diet ko. Yung diet recipe. Gura amigo, ang sarang latang kamuti. Depende, ang saraday medyo mura-mura. So, Ang darakula, medyo mahal-mahal din. gura gura Tanganing makatipo naman kami. May 180. Sige, tabi. Gibo mo nang dagdagan mo na, tapos pamasahe mo pa. Ay, no problem, basta ka. Iyo. Basta kung igwa ka na dyan, mapidir kami, Iyo, maana ko. Yo. Pag igwa ka na dyan, kung ginarabot mo na sumakamuti mo dyan, mapidir kami kasi, Chi. Pero yung sako sa endo, Iyo. Di, lata sana, lata. wala ka sana. Baka ano man, magkarala pa man. Iwaras mo ba sa mga pagtarayan? Iyo, pwede man ipanauman sa iba. Dakul ba kita dili nagkakaon ka? Iyo po. Pero ayo bagaan. Hisay. Kadakol. Naukod mo ng gad. Iyo. Kaso, garis ko rin po. Ay, gari opposite tabi. Ako tabi, bako ako kuripot. Ang kauron mo si Edwin Peralta, kuripot. Baliktad po sa pagiling mo. Correct. Pangyari. Naukod mo amigo ng gad. Ako na sa kuripot, lugod. Naukod mo ng gad. Malis siya ako magtrabaho. Iyo, bisa amigo, wasang igwa ka dyan kay magabot mo na dyan sa mga unod. Tapos sa 3rd district, alat-alat naman nga ni, dahil magpapang kinag-abot. Sa 1st district, igwa lamang dyan. Nakadyan ako sa stasyon nindo. Bisa na, duro dagdagan mo na siya na kung inkaso, magsabihin ta pang 200 ang lata kayan, duro dagdagan ta na siya na. Nagkaon ka man kuya doon kang kang kuyog. Ay, yung pigaanap ko nga ni, kuyog na may langkwas. Bayay ka na. Maski lamang sa dit na buti siya ng gusto sa garupin at butter baga. Ara mo, ang pahit kaya, kuyog, ang panimpla sa kamuting kahoy. So, yan? Ay, ako dahil ko nagkakaon po kikuyog, pero kamote, iyo. Amigo, kuyog buda so, di mantikilyang kamuting kahoy. Ay, hira kang kuya din dito. O di bale, so, bastang so, pwede lupakon? Iyo. Iyo? Ay, basta na. po kami digdi. Salamat Thank you. Okay, salamat. Okay. Hello po kay Sir Raymond Montero dyan sa Taiwan. Salamat sa pagantabay. And then si Madam Mary Ann Bermundo. Direct, may pangapudan, si Sir Rosel Maranyo. Anyone po na pwede makatulong sa amin mahanap o kung may nakapulot po sana ng wallet ng mama ng churchmate ko. Brown po ang kulay. Na wala na ini kahapon, alas 5. Sagod alas 5:20 nin hapon. Last pong napansin pag-withdraw sa BPI Legazpi. May mga ID pong importante doon. Bella Montales po ang pangalan and may kwarta tabi dumana. Medyo dakula tabi ang kwarta. Then help me spell po daw. Ayun. Pag po, kung sistema po makakuha, paki-contact po ang number na 0930-730-3206. Ulitin ko po, 0930-730-3206. Okay. Ayan, panawagan yan ni Rosel Maranyo. May nag-text pa pala bago ko tayo magtapos. Sige. Napag-ulayan to so electric fan. Nga to si iba. Electric fan? So ventilador pagkabanggi ba? Ito malipot. Okay. At ano nga ito? Ano nga ya? Ano yung malipot na nga ya? Si iba nag-uruba pa. Ay, alingahutan pa. Kulang pa gayon. Kulang pa. Mag-aircon po ka mo. Nag-aircon ka mo, tapos mag-electric fan yun. Pero may nauruba pag-araray. Oo. Kulang pa. Oo. Maparang na kita. Sige. Salamat.